Efor, efor, kaliteli estetiktir. Efor, efor, hayal değil gerçektir. Till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. Evet değerli sektör mensupları, yine eforcu dostlarla bir aradayız ve beylere mikrofon uzatmak istiyorum. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhaba. Merhabalar. Sizden başlayalım beyefendi, sizi tanımak istiyoruz. Nereden geldiniz? Ben Erzurum'dan geliyorum. Yağmur perdecilikten. Evet. İsmim Yunus. Antalya Efor etkinliğine katıldım. Evet. Çok da memnunuz. Yani şöyle söyleyeyim, perdeci olarak burada İstanbullu perdeci arkadaşlarla da tanıştık, kaynaştık. Evet. Böyle tatilimiz devam ediyor Ne işte. güzel. Kaç yıldır sektörün içerisindesiniz? Efor'la ne zaman tanıştınız? Yani 9 yıldır bu sektörün içerisindeyim ben, kendim firma adına değil de kendim olarak. Efor'la da yaklaşık 2-3 yıldır çalışıyoruz. Memnunuz da. Güzel devam ediyor böyle işte çalışmalarımız. Tatillere gidiyoruz böyle işte. Bu sektörde devam ediyoruz 9 yıldır. Efendim yolunuz açık olsun Efor ailesiyle inşallah nice yıllara. Evet. Ben beyefendi dedim merhaba demek istiyorum izninizle. Efendim merhabalar. Merhabalar efendim. Sizi de tanıyalım. Ben de İstanbul'dan geliyorum. Esen Tekstil Sanayi Ticaret ve Limited Şirketi olarak. Evet. İsmim Hüseyin. İşte Efor'un düzenlenmiş olduğu 2018 etkinliklerine katılmak için geldik buraya. Evet. Öncelikle onlara çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Efor Perver Sistemleri aşağı yukarı 20 seneden beri kurulduktan beri çalışıyoruz. Çok memnunuz. Bu etkinliklerin devam etmesini diliyoruz. Evet. Peki etkinliğin tam 2 gününü doldurduk. Güzel dop dolu 2 gün geçirdik. Nasıl buldunuz? Bu tür etkinliklerin sizlere faydaları neler? Bakınız beyefendi Erzurum'dan gelmiş, siz İstanbul'dan. Kaynaştınız, belki arkadaş oldunuz, belki telefon numaralarınızı verdiniz. Belki sosyal medyadan birbirinize eklediniz. Güzel faydaları var ama bana göre sizin gözünüzde faydalar neler? Yani faydalar, insanlar burada kaynaşıyor. Tabii değişik aktiviteler, değişik şeyler görüyor. Yani farklı şeyler. Yani güzel şeyler oluyor bence. Tedbirli mekanda ferahlık vardır derler evet, değil evet, mi? Evet, doğru yani. Evet. Peki Efor ailesi için neler söyleyeceksiniz? Ürünler ilk 5 saatte bitti. Evet. 5 tır ürün 5 saatte bitti. Rekor kırdı diye düşünüyorum. Alışverişler yaptınız mı? Ürünleri nasıl buluyorsunuz? Yani Efor öncelikle kaliteden hiç ödün vermiyor. Kaliteleri çok iyi. Evet. Yani biz de çalışıyoruz. Ürünlerin de gerçek store'da çok öndeler. Store perdede. Tabii son 2 senede yine kumaş perdelerde de yine iyi bir firma, öncü bir firma şu an yani. Evet. Leke tutmaz Store Zebra ürünleri var. Evet. Biliyorsunuz mekanik sistemlerde. Evet, mekanik sistemlerde. Tül ve fonluğa da gümbür gümbür girdiler. Evet. Onların bütün amaçları siz dostları para kazansın diye. Evet, hepimiz bir şekilde faydalanalım diye. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür Sağ ederiz. olun. Siz de sağ olun. Efendim siz son olarak neler söyleyeceksiniz? Kameraya bakın. Efor ailesine buradan bir selam yollayın. Ben de Efor'a çok teşekkür ediyorum bu etkinliklerden dolayı. Efor
gerçekten kaliteli bir firma. Ürünlerinde hiç kaliteden ödün vermiyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet. Değerli sektör mensupları, hatırlayacaksınız efendim. Geçen yıl tatil etkinliğinde bir slogan oluşturmuştuk. Ne demiştik? Efor büyüyor, büyüyor, büyüyor demiştik. Teşekkürler Efor, büyümeye devam et. Efor, efor, kaliteli estetiktir. Efor, efor, hayal değil, gerçektir.